Banai banai. Aijja de asé añáráre 16 genocide goitte goitte agottú 2016-17 maze aiyóre de asé am fam kotol am goilló de. Inor mutallek hí ítara study no gore niki? Ine study no gore. Iín aijja noiya hotá niki? Bugdis ókkol dec iín maze zedún asé, military hókumotoré tulá diyóre, hás gorí Moge, Moge Indiyar sáñt loi, Indiya, yíantu dec bekkún asé yían maze, Bangladec baade. Bangladec ítara tale tale fál diyé de. Bangladec bekkún hoói fare, lekin Rohingya koumoré no hoó. Buijjó né? Iín de asé, yían maze Bugdis dec, sairgán fañsgán dec asé, iín bekkúne mili zuli Rohingyaré genocide goráiye de yían. Ítara aijja hoói fare de niki? Hé, aijja hoó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ó, añárar ustad Abu Raihan sáb, yián ti Indiyaye hailla rati hóbor ká gorí diyé, gorí de Rohingya Musolman ore party, mukor maze party bani doriyar maze félai diyé, en hoiyóre gorí diyé, gorí yián de añára kom bainle kuwattor fottor notice lor buli hoiyé ba, tahkikati, tahkikat gorór buli hoiyé, yián beci gair insani, gair akhlaki en hoór. Tóile ela hotá aiyér de, añára baraha hoiyé aiyér de hondilla, añáráre Bormar military zulum goijjé de íba military re gorá baiyé de né náki military borai ras goijjé de? Yíanor maze ebar zorurot. Tóile añára ehón faidde military report mutabek kissú military re zulum gorá baiyé de becbák. Héçe becbák gorá baiyé de héçe Aung San Suu Kyi NLD party adde Mog. Zodi hédun uwá noóito bóli borai ras military ekrar nogoittó, ehón military ekrar gorér. Añáráre itaráre lalti Bormar military uskaiyóre hoiya nohoiya misá propaganda ókkol félaiyóre añáráre zulum gorá baiyé de. Zulum goróiya honnún military hamor maze accíl de Mog ín. Tuáñra endilla endilla goró, tuáñrar hókum loi añára taráre zulum gorí bedahóli gorí. Ziyán niki military ottór maze añí amotá hoilam, bút military ottór maze bútot tíaiyó fazzil, bút diyó fazzil. Tíai faradde di faribár ziyán niki ekkán white card accíl yían, Aung San Suu Kyi bútot aibár agottú tíaiyó nofaribó, diyó nofaribá hoiré yían, bodoli diya forer hoi bána lagaiyóre yían solob gorí lefélaiyé. Lefélai baade bútot tíaiteyó node, diteyó node. Tóile military ottu aró hóraf accíl de íba honnúa, NLD party, Aung San Suu Kyi. Tóile zulum gorí baade ICJ maze añár military zulum nogoré hén hoiyóre report dite giyé de íba honnúa, Aung San Suu Kyi. Tóile ehón Mogoré sáf goríyóre zomin thunga Arkanor Musolman hoiyóre hétab gorí hoiyé de, ya, 2-4 mac agottú, British hátiyar dil de hín loiyóre Moge Musolmanoré maijjé de hén hoildé. Ya itará hoódde Saitangor Musolman. Tóile itarar hát ehón itará dur boillé keéngorí eçé hoódde Indiyar hát loiyóre. Indiyar loiyóre boliyóre Bangladecóttu yó mofat ókkol hána ar sinir fanir laisen ókkol tainné. Aijja Indiya híbaye Mogor icára loiyóre dode manúic inore oçé félaiyé, doriyar maze añzai félaiyé. Ze Mog loiyóre ammattú añárar ek confirm manúic asé de híine, Mog loiyóre miliyóre siyasot goríbolla itarar rulor maze, kaidar maze héilla fa zar. Te hákikotor maze hontú, honnán hontú aiyóre zura loiyé Rohingyar uore zulum aite, yíanor uzu kessú báfa giyé né, náki báfi baade Mog loiyóre miliyóre táa foredde, náki Mog loi mili siyasot gorá foredde, yíanor ekka kessú hoiyé na. Erde macállah, Majalise Kurar Arkan maze beggún asé ya. Allah toufik douk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Koladai Media News Group or murubbi ókkol? Acá gorí bála asó buli. Cúkuriya, bout murubbi ókkole hotábattá hoi aiccó, baáror hóbor hoi koumottu zorur lage de endilla hóbor ókkol onora tuli aiccó, benta cúkuriya. Añí kena onorar moti sáñt dini fari, añí kena yíantu kena gaar tobiyot dussó ina hísabe. Yíantu kena añárar Maulana sáb ekkán diyan message niya. Te abas inde yar age fúni bála lager. Abas inde hás gorí añárar Rohingya ziyán za, hínor hélaf, yar age abas tulí nile abas dóilan ki lage nati, bara nai duno sinis, ba inde sinno sinit bara. Te yían hoiyum hámaká, ibar hotáttu ekkán beci dhoóñr sual uiththé ba. Ítara aijja baleg óiye de niki koumor? Rohingya koum ina hotá hoódde ítara aijja baleg óiye de niki? Aijja demak óiye, aijja baleg óiye, aijja de asé akol óiye, aijja bus óiye, endilla mikká lager ba. Koume genocide hái baade. Koumor de asé, Bilkul ibár ottú irar ítarattú akol de Mog de niki, etodin bade baleg de niki, en hoide mone no hor, en bekkúne no hoibo hotá yián. Ítara koumor mutallek, Arkanor mutallek, Arkanor Rohingya koumor mutallek, Rohingya koumor de asé, hone hoóñttu loti de asé, in de asé ducmoni gorí aiyé de, Bugris ókkole hondilla hondilla plan ókkol banai banai. Aijja de asé, añáráre 16 zon hísab goitte goitte agottú 2016-17 maze aiyóre de asé, am fam kotol am goilló de. Inor mutallek hín de ítara de study no gore niki? Ín study no gore. Ín aijja noiya hotá niki? Bugris ókkol dec iyan maze zedún asé, military hókumotore tula diyóre, hás gorí Moge, Moge Indiyar sáñt loi, Indiya, iyanttú dec bekkún asé iyan maze, Bangladec baade. Bangladec ítara tale tale fal diyé de. Bangladec bekkún hoi fare, lekin Rohingya koumore no ho. Buijjó né? Ín de asé, iyan maze Bugris dec, sairgán fañsgán dec asé, ín bekkúne mili zuli Rohingyare genocide goráiye de yián. Ítara aijja hoi fare de niki? Hé, aijja hoi fare de óile ítarare fura koumottú ken hoó foribo? Ítara aijja baleg de niki? Rohingyar siyasotor moidanor maze ítara aijja laimai de niki? Rohingya koumore hoóñttu loti de asé, Bugris Mog ine de asé, théla di, hara hara théla diyóre de asé, Rohingya koumore genocide goijjé de asé, goráiye de yián. Ítara zodi aijja hoi fare de óile fura koumottú sual uçibo. Ítara aijja baleg óiye de niki? Rohingyar koumor murubbi ókkol de ítara ín aijja baleg óiye de niki? Hono foribo hámaká. Tai murubbi ókkol gán onorar demagor maze ki aiyé gá zai. Tar baade yó Rohingya koumottú zenan gorá forer, híyanor mutallek aijjó tará de asé, híyanor maze eklasor sáñte koumore dawot no der. Koume nize baze buzi fari, nize baze koume goille híyanore ítara dabai de. Ítara dhoilla bodhoilla elzam ókkol diyóre, ducmon ókkole de asé toba no goitte, ítara nize baze toba gorí de nizor koume íniya, endilla gorí matar de ítara. Hotá buzón né, ziín aijja baleg óiye Rohingya koumor murubbi. Hotá buzón né, hotá beci hoór né, kena gaa tobiyot duk sóiyi no ni, demagot duk sóiyi nai kella, e koumor de asé murubbi ókkol de, ítara de asé teta ókkol háite, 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 dhátu Bugris ókkol Rohingyare genocide goijjé de ki hín, hín le matá gamaiyó. Ar dhátu koume, Rohingya koume nize baze buzi fariyóre, murubbiye tú gorá fore de no goríyore de asé, murubbiye no goríyore, zin de asé edmike tará félai raikké, hínore koume buzi fariyóre, koumor torfóttu banai de uggwá tonzim, híbare de asé ítara toba de borbad gorí dibálla aijja foijjonto Rohingyar murubbi ókkol de, hítara gorí aiyér hoilé, ítarare ki hoó fore koumottú? Hotá buzón né? Rohingya koumor tonzimore aijja foijjonto zedún hátiyar zedún tonzim ókkol asé, ín toba hone goijjé de át goráiye de. Taráttu yián demagor maze, buzón maze aiyór no aiccé lage. Toi zodi demagor maze aiccé de óile, ítarattú koume zibá tonzim banaiye, híbare bol no accíl, híbare, mane strong gorón no accíl. Te hoó saibe yián. Aijja koume genocide hái baade niki ítara hotá hín hoódde. Aijja niki baleg de ítara. En hoó no fore. Wallahi lazim, Allaye ínore hedayet gorok, en no hoiyum, kela wokto giyói, thaim giyói, Allaye hedayet gorok, en no hoiyum añí. Ínore hedayet ar no goríbar lai, zalem ókkolore endilla, ínore Allaye hedayet no gore. Ibá zenno óibo goi. Hé, miça miça, miça miça hotá hoi de asé, ar dhátu koumor de asé. Toba de borbadi maze sáñt de de fulli ful. Ínore bála manúic no hoi, ínore Allaye hedayet gorok, en no hoiyum. Kela beci hoiye, Allaye hedayet gorok. Ínore zalem ókkolore Allaye hedayet no gore. Endilla zalem ókkolore, buijjó né? Baral, toóu musolman hísabe, zati hísabe hoó fore, Allaye ínore hedayet gorok, en hoó fore. Cúkuriya, assalamu alaikum.